Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majella mataratanchikpa qankichkan wawqillaykuna paykuna kayman chayakamuchkanchik riki revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan riki kunan sábado 22 marzo killapi horanchikpas aprollaman 21 patachaypi chunka este patachayninpa 2 horas chunka patachayninpi 9:10 de la noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna tupallaykachisunchik. Kay clima, naturaleza nisqanmanta rimarisunchik hasta kay punchawkunapaq hinallaraqsi paramunqa, pero ichaqa niwachkanchiktaq chirikunapas chayarimunqas hikutakamunqas. Arí, hayninpamanta ña otoñoman yaykuykunchikña, justo kay otoño chay temporada otoño nisqanman o estación otoño nisqanman yaykusqanchikrayku chirikunapas allimanta yaykuykamullachkarqaña, entonces ya viene ya segunda ola de frío nichkanku, hamuchkansi ancha chirinan riki cuarto friaje nichkanku incluso wak yunka lawpaqqa. Y chay kay semanata mana paqarinchu minchá, sino kay semanata chay pasakunqa martes, miércoles, jueves chay punchawta riki yaykuykamunqa ancha chiri, pero parapas, parapas para parapi, chiri wayrapi riki kasunchik wawqillaykuna payanchallaykuna nichka riki ya empezó el descenso de temperaturas diurnas y nocturnas nichkanchik. Imanintaq chay punchawpas, achiyay pachapipas, chisinkuy pachapipas, chayñataq tutapas ña chirikuna yaykurimunqaña, chaymantas poco a poco yapakamunqa, yapakamunqa hasta riki invierno chayamunankama y chaypiqa riki kasunchik ya chiripi riki lastapi. Entonces qawan qawanlla kananchik, ancha parakunapas chayakachamunqas kay punchawkunapaq, chayna niwachkanchik, así que a partir martes, lunes, martes, principal martes punchawmantas kay parakuna wichirimunqataq, hinas chirikunapas chayarimunqataq, chay friaje nisqan yaykurimunqa riki chay chirikuna yaykumusqanrayku. Chaynaqa yachankichikña wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki kay noticias internacionales nisqanman yaykullasunchik. Yachasqaykichik hina sábado domingo, revista Semana Rimariyninchik, noticias internacionales. Manaraq qallaykullachkaspa ña riki Qhapaq Ruru programallanchik yaykuykamunqaña riki yaykuykamunqaña pronto pronto ña riki preparachkanchikña ña kachkanña riki tupaqchankuna misk'iqchankuna ninchik ña riki. Entonces pronto pronto Qhapaq Ruru programanchikpas yaykuykamuchkanqa y chayñataq pronto pronto estaremos enlazando también con FM. Abril killamanta, abril killamanta nichkanchik kay Pascuapaq Semana Santa nisqanpaq riki FM nisqanta yaykumuchkasunchik rikaw. Chaynaqa rimaykunamanña riki willakuykunamanña kay wawqichallanchiksi riki peruano o peruana masinchikwan casarakusqa, pero ichaqa paypa mana papelnin completochu kasqa, chaysi mana papelnin completo kasqanrayku chay migración de Estados Unidos nisqan hapirullan watucharullan. Hinaptinsi wawqillaykuna pallaykuna riki detenisqa preso kachkan kunanqa. Ilegal es sinónimo de preso. Porque peruanos, tanto principalmente venezolanos, cubanos, haitianos, chaykunas sasachakuypi tarikuchkanku. Principalmente venezolanos, cubanos, haitianos. Ma peruanokuna, bueno, chay ukupi tumpa hawa hawalla, pero igual afectasqa kachkanku, porque achka peruano masinchikkunatañam chayarachimunku kay Perú llaqtanchikman rikaw, y achka peruano masinchikkunam Estados Unidospi tarikun como migrantes, quizás wakinnin legal, ilegal, no sé imayna situación, porque mana yachanchikchu. Y chaynapi wakpi sasachakuypi tarikuchkanku, qhariyamuchkanku riki wak llaqtamanta, incluso casi 300.000 peruanos chaynatas aviamunqaku nichkanku. Y kaypi riki wawqichallanchik casarakururqa peruanawan, o sea llaqta masinchikwan, hina wakpiña riki yacharqaku wak Estados Unidos nisqanpiña, pero ichaqa warmichallanta presucharullanku rikaw por ilegal, mana delincuente kasqanmantachu, suwakusqanmantachu, peleasqanmanta, mana, mana. Simplemente mana papelnin completo kasqanraykulla, o sea chay visa de permanencia o de estudiante o turismo mayqinpas rikaw, porque kan kimsallamiki de trabajo o permanente, de turismo, o sea visitalla riki kimsa killapa, y estudiante, mientras estudianaykama permisota qusunki. Bradley Bartel paymi riki kasqa kay estadounidense, llaqta masinchikñataq Camila Muñoz. Paykuna chay luna de miel nisqanmanta riki kutirichkarqaku, purichkarqaku kay Puerto Rico nisqanpi qayninpa pasaq punchawpi. Y justo chayaykunku riki chay migraciones nisqanpa makinman. Policía de migraciones o agente de migraciones chaypa makinman riki wichiykullanku, paykuna riki qam papelniyki may. Anki casadoñam kani, paymi qusay, nada kasunchu. Kasunchu hinaspan riki panchallanchikta presota riki siqaykachikullan. Chaysi riki nichkan imaya pasakurunqapas kay warmiwan, porque warminña prácticamente casarakusqaña nichkanmiki. Llaqtanmanchu aviarunqa, ichataqchu kay papelkunata kasuykuwanqakupas, chayna kachkan, ser imaninmi chay ilegal en Estados Unidos, delituña rikurikurun. Puntataqa maqta atipanakuy karqa rikaw visa americana o Estados Unidosman illay, famoso sueño americano, famoso sueño del territorio de tayta tío Sam. Pero kunanqa manan chaymi wakiq riy munaqkunataqa niniña amaña hikutakuyñachu kay punchawkuna pasanankama, porque rinki hinaspaqa yapaykunapa makillanman chayaykunki, porque chay papelkuna hurquypas mana facilchu rikaw. Chayñataq chaynallataq nichkantaq rikaw residencia nisqantas anulaykunqa de 500.000 cubanos, haitianos y venezolanos. Chay kachkan residencia, o sea, ña papelnin cumplituña paykunapa, kay cubanokunapa, kay haitianos y venezolanos, papelnin completoña. Wak Estados Unidos yachakunankupaq ya kachkanña visa ya permanencia, pero nichkan chaytan anulaykusunchik, o visa de residencia nintaq rikaw, residencia legal, chayta anulasunchik nispa nichkanku. Entonces, sea migrantekuna sasachakuypi tarikullachkanku, incluso manas ancha llamkapakuytapas atichkankuchu, o pakan pakanllas llamkapakunku nichkanku rikaw. Chayna sasachakuy kachkan riki waka tayta Donald Trump llaqtaman o Estados Unidosman riqkunapaq rikaw. Así que ahora ya terminó el famoso sueño americano. Manan kanñachu chay. Chayñataq riki chaynallataq kay papelkunata, chaynataq documentokunata kay huk llaqtayuqkuna qhariyananpaq rurasqanta abogadokuna riki o diferentes organizaciones nichkan chayqa manam allinchu, anticonstitucional, qampas qampapas tayta mamaykiqa abueloykikunaqa karqam ilegal, paykunapa churinmi kanki, amay paykuna chaynaychu, leyman hina protegesunchik, chay niqkunatas wawqillaykuna paykuna Donald Trump castigachinqa principalmente a los abogados defensores. Abogadotapas kutirikun wiraqucha Donald Trump ya. Qamkuna defendichkankichik, qamkuna ama chay ilegales nisqankuna ripukunanpaq, porque ña nichkanchik ña visayuqkunaña, visa permanencia, chayniyuqkunaña kachkanku. Pero mana chaytapas kasunchu hinaspa chaytapas anulasaqmi nichkan. Pero chay abogadokuna kachkan nichkan riki ña permanenciayuqña kanku, manañam chaytaqa anulawaqñachu. Chayqa anticonstitucionalñam nispanku riki, pero Donald Trump kutirikun paykunatapas, qamkuna chay nichkan anticonstitucional defendichkankichik, mana, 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 mana. Qamkunapas sancionasqa, castigasqam karunkichik nispa kutirikun wawqillaykuna pallaykuna chayta Donald Trump. Chayñataq riki chaynallataq Maduro, o sea, venezolanokuna nisunchik, venezolanokuna achka riki preso kakuchkanku y qayninpa rimarqanchik riki, presokunata chay mana allinkunata maymanmi apachkanku a El Salvador nisqanman, aw, El Salvador nisqanman apachkanku. Chaypi riki chay tayta Bukele chaskichkan riki llapa chay migrantes ilegales en situación de preso, porque migrantes ilegales kunataqa mana necesariochu presochanan, pero delincuente hapiykuspa simplemente watuchaykunku, carcelman aparunku, mana Estados Unidos uywayta munankuchu y mandachkanku kay El Salvador nisqanman. El Salvadorpiñataq chay tayta Bukele chaskikuchkan, hinaspa riki chay cárceles, manaña cárcelesñachu riki Salvadorpiqa, sino imakunaña ya son fábricas, fábricas del Estado. Chaysi riki chaypi nisyu chay uma niqkuna, chay kamachikuqkuna o líderes chaykunatas huklawman wichqayku, hinaspa paykunata sapaqlla llamkachin. Chayñataq tumpa tumpankunatañataq kacharin, pero mana ripukunanpaqchu, sino kayna carreterakunata, pistakunata, wasikunata ruranankupaq chaypi paykunaqa. Y tumpa tumpanninkunañataq hina cárcel ukupi fabricapi llamkachkanku, chaypi riki fabricachkanku pachakunata, incluso kikin policiakunapaq, ejercitopaq, hasta warmakunapaqpas zapatokunatapas, zapatokunatapas alli allin zapatokunata con mano de obra barato, mano de obra gratis prácticamente. Pero claro, chay rantikusqankuta seguramente chay ruraqkunaman propina, chaymanta descuentan riki chay mikusqanmanta, pachakusqanmanta, ya, pero qullqi riki kakun riki, Entonces mana sueldonta paganñachu riki chay presokunaman, y mana sueldonta pagaptinqa qullqi riki, tanto tanto yaykukuchkan riki estadoman riki wawqillakuna pallakuna, porque nichkanku zapatokunatapas pachakninpi waranqanpi ruranku chayta rantikunku. Y chayñataq riki carpintería y llapan chay fabricakunas kan riki, carpintería, metal mecánica, fabricachkan tukuyta riki wawqillakuna pallaykuna. Y wakiqkunañataq riki ruruchichkankutaq, chay ruruchisqankuta mikuchkanku riki, hina chaypi kaqkuna incluso puchunkunatañataqsi rantikunku. Imakunata ruruchinku? Tukuyta ya, verdurakunata, kawsaykunata, chaykunata ruruchichkanku. Entonces chaypi presokunaqa mana pipas samanchu, waqtapakunchu, sino llapanku llamkachkanku, es un producción nisqanta ruwachkanku. Y chayman riki apachkanku kay venezolanokunatapas Estados Unidospi hapiruspanku, hinaspa riki como preso, preso, prisionero tina kachichkanku. Chaymi chay Nicolás Maduro niki nin, kunanja pusamusunmi llapa migrantes venezolanokunata Estados Unidosmanta pusamusun hasta último migrante nichkan riki, pero wakiq hampuriyta munanqakuchu imaynaya. Hina kikin Estados Unidos riki hayakurqa, kay Peruman mandamurqa chay migrantekunata, imapaq tayta Nicolás Madurota yanqaman yanqachayman pinqayman churanankupaq rikaw. Y mana chay PPK tiemponpi rikaw. Venezuelam kayna wakna, chay Maduro kayna wakna, ripukamurqaku riki tukuy chaywan riki Madurota pinqayman churayta munarqaku. Pero kunanqa pusarunku chay venezolanokunata Estados Unidosman, hinaspañataq kunanqa qhariyamuchkanñataq rikaw. Incluso chaqay chay visas legales chaykunatapas anulayta munachkan rikaw, chayna niwachkanchik kaypi. Anular a residencia legal, chay visas legal o residencia legal chaytapas anulanqaku. Hinaptinqa, bueno, chaykunata riki chay tayta Maduro reclamanqa, hinaspa kutichinqa Venezuelaman. Entonces, venezolanokuna ima nichkankuña, kaypaqchu pusaramuwarqanchik, chay engañaruwanchik kay Estados Unidos nispa chay rabiachkanku rikaw. Claro, pima mayma mana rabianqachu. Si tukuy llullawan, claro, Venezuela sasachakuypi kaytaq karqa, pero hina Estados Unidospa huchanpi rikaw, hinaspa kunanñataq nichkan rikaw, ya visaykichikta quitaykusaychik, quitaykusaykichik maymanpas chaymanpas ripukuychik nispañataq hinaptinqa pima mayman mana rabianqachu. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay asuntomanta achka riki ña presoña kachkanku El Salvadorpi, chaymi riki Maduro mañakuchkan ONU, ONUpi llamkaqkuna waqaychaykuychikyá llaqtamasiykunata porque achka venezolanokunam kay Estados Unidospa presocharusqan kay cárceles de Salvador nisqanpi tarikullachkanku. Paykunatayá ama imapas haykapas pasananta dejaykullankichikchu, waqaychaykuychikyá qamkuna como ONU interveniychik chaykunata. Nispataq riki nichkantaq, más bien munachkani riki kutichikamuyta llaqtayman venezolano masiykunata nispa. Ahí está, pero los venezolanos, venezolanos ripuqkuna, opositores, pikuna chay huklam ripuqkuna, claro, jefenkunataqa uywakuchkan Estados Unidos, pero waki qipa hati chupachankunata riki, llaqtanta traicionaspa ripukuqkunata rikunanqa presochaykuspa riki carcelman apachichkan wawqillaykuna pallaykuna, incluso visantapas permanencia legal nisqantapas quitarisparaq riki. Chayñataq kay partemanta apurawan tukupananchikpaq kay guerra entre Ucrania y Rusia chay hinalla kachkan wawqillaykuna pallaykuna, kay punchakunapipas hinallaraqsi riki bombakunata kachanakuykunku, incluso qaynin pasaq semanata Ucrania riki cohetekunata kachaykurqa, chaypi riki fabricakunaman chayarqa hina kikin Rusia ukupi riki, hinallas callepi peleachkanku llaqtan llaqtan y Rusia riki ganachkan, siempre ganachkan. Chaysi riki presidente ucraniano kunanqa nichkan Estados Unidos kunan ichaqa firmachaykusunña, firmachaykusunña chay papelta, hinaptin qam kanki dueño llapa chay tierra raras nisqankunawan, mana chayllawanchu, sino chay kachkantaq riki chay hatun hatun chay nuclear nisqan, chay energía nuclear nisqan hatun hatun fábrica de Zaporiyia nisqanpi riki, chayta ya qamman regalaykusaykiku, rantikusaykiku, hinaptin riki qamña dueñoyanki, qampa makipiqa hawkam kanqa, manam Rusiapa makinpiqa kanmanchu nispa. Chaytapas ofrecekuykun, ya de una vez rantikuykusayki, pero ichaqa chay rantikunaypaq, regalanaypaq primero Rusiamantaraqmi recuperanay nispa riki nin. Wawqillaykuna pallaykuna, está, pero central nuclear de Zaporizhia chayta riki recuperaykusaq Rusiamanta entregaykusayki nichkan riki kay titulonpipas riki. Chayraq riki kunan mañakuchkan yanapakuyta porque qayninpa llaqtanman pusaptinqa asikuspa burlakuspa riki kutikamurqa, mana firmayta munarqachu, chay ratulla kallparqa riki kay Reino Unido nisqanman, chaypi riki paykuna prometikururqa ñuqayku yanapasayku mana Estados Unidos yanapaptinqa nispa, chayta creerurqa, pero mana igualchu riki mana Estados Unidos yanapaptinqa riki. Entonces kunan eso chayraq riki arí nisaqñam nispan ruegapakuchkan kay tayta Volodymyr Zelensky. Chayñataq riki Estados Unidos hinalla Rusiawan parlachkan, hinaspa nichkan riki ya de una vez firmachaykuychik nispa, pero Rusia nichkantaq makiykupim kachkanqa, munaspa firmasaqku, manam chay alto al fuego nisqan chay killallapaq kanqachu, unaypaq ichaqa kanqa, porque killallapaq munanku riki chay alto al fuego nisqan kananta, chay guerrakuna tukuykunanta, imapaq killachallapaq, imaynanpi, porque chay killapi riki kaqlla armakunata mandaspan chay llapa búnker nisqankunata ruraspanku chay sumaqta riki chaypi comodakuykunankupaq riki, hinas kaqlla guerra qallaykunankupaq, chaypaq riki munachkan riki killachalla samachaykunankuta. Y chaytam yachan riki Estados Unidos, justo chaytam parlakurqa riki Gran Bretaña nisqanwan, chaynataq europeokunawan, chay Volodymyr Zelensky, killachallapaq mañaykusunchik chay paz nisqanta, chaypi riki armaykusaykiku, hinata hinalla guerrata siguikunki nispa riki. Pero chayta mana munanchu Rusia porque yachan riki, mana upachu sonsochu riki rusukuna, así que manam killachallapaqqa, claro, firmaspaq firmasunchik riki wiñaypaqtaqya, pero allinta nispa riki niykurun, chaymi hinalla guerra siguichkan, pero nichkanku cualquier momento chay guerra tukunqaña nispataq riki. Chayñataq riki wawqillaykuna paykuna kay Estados Unidos sancionaykusqa riki kay mama Cristina Fernández, ex presidenta de Argentina, imaynanpi, porque kayta kay mamacha Cristina Fernández presidente Argentina kaspanmi mana Estados Unidosta kasurqachu, porque izquierdista karqa kay mama Cristina, hinaspanmi riki llaqtan favorninpi llamkarqa riki, Estados Unidosmanta chay wakiqkunatapas, chay empresakunata, chaykunata kita kacharisparaq riki. Chaymi riki mana gustarunchu Estados Unidosta, ahí chaymiki kunan riki chay sanción nisqanta huykaramun riki aw. Entonces kaypi qawachiwanchik Estados Unidos kay leysqanchikmi hina, como paykuna allin juezpas kachkanmanpas hina, allin juez kaspa riki mana allin corruptokunata riki castigachkan aw chaynata. Pero qhawarisunchik, pillatataq castigachkan? Mama Cristina Fernández Kirchner, Argentinamanta rimaspaqa. Pero mana payllachu presidente corruptokunaqa kachkan, hina derecha kastapas manaraq Kirchner presidente kachkaptin hukkunapas karqa presidentekuna, paykunapas corruptom karqa, pero paykunataqa mana castiganchu, derecha kastakunataqa mana castiganchu. Cristina Fernándezta castigan imaynanpi, porque mana Estados Unidosta kasuspaya riki quitarqarirqa incluso wakiq fabricankunatapas rikaw, y chaynapimi castigachkan riki kay sanción nisqanwan. Porque kaypi qawachiwanchik, kay Perumanta qawasunchik, Perupi haykaqa presidentes corruptostaq kachkan. Y mayqichallantapas Estados Unidos sancionarunchu? Mana, ¿ves? Pero chay corruptonchikkuna riki mayoría derecha casta, riki hasta Ollantapas rikaw, Ollantapas derecha casta, nacionalista kani nichkaspapas derecha castawan riki papel firmakuykurqa chay hoja de ruta nisqanta y chaywan riki corrompikuykurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Y pero Estados Unidos castigarunchu mayqin presidentillanchiktapas? Mana mayqintapas. Entonces Estados Unidosqa manam amiguchu pipaqpas, sino queqa Estados Unidospaqa kay Latinoamérica nisqanpi llaqtakunaqa imanmi kanchik? Patio trasero, chaymi kanchik wawqillaykuna patio trasero. Patio trasero imaninantaq? Estados Unidos wasin riki, chay wasinku ñuqanchikñataqsi kanchik pationku riki, munasqanku hora hamukuspanku pasearikunankupaq, turismota ruwanankupaq y qurita qullqita imata tarispapas gratis apakunankupaq, chaymi chay patio trasero riki, qurita qullqita sachakunata imakunatapas riki apakunku gratis riki, quizás paganku riki chay huk iskay nada impuestochata, pero mana preciontaqa pagankuchu riki, chaymi nini anki rumitañapas qhipikuchunkuya, pero preciontaya chanintaya pagachunku, chaynapi riki qullqi kanman kay Perú suyupi nispa riki. Entonces chaymi kanchik, mana amiguchu kanchik, sino payqa jefe, patrón. Y mana kasukuq gobiernotaqa, aytaq castigo, sanción. Chaytam ruran kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa chay Estados Unidosman ripuqkunaqa llakiwanchik kachkan, pakan pakancha kachkan, amiguchaykunapas hina peruano masinchikkuna Estados Unidosman ripuqkunaqa manañam ni qillqamuwankuñachu, chay chaypich pakarayachkanku, aw imaya pasarullanpas. Chaynataq tukupananchikpaq, kaymanta tukupananchikpaq que está Israel nisqanmanta rimasunchik, kay Estado Israel nisqanmanta rimasunchik, paykunas atacaykurun riki wawqillaykuna pallaykuna chay Hezbollah nisqankunata kay Líbano llaqtapi. Líbanoqa riki huk llaqtami, sapaq llaqta, sapaq suyu nisunchik ya. Y kay uray lawninmanñataq Israel sapaq suyutaq rikaw, mapata qhawasunchik, ahí está el país de Líbano, país de Israel, país de Egipto, Arabia, chaynakuna kachkan, aw. Manamiki Líbanoqa franja de Gazachu, manam rikaw, sino sapaq llaqta. Y chaytam wawqillaykuna pallaykuna insultachkan riki kay Israel. Mana kunanllachu, sino pasaq punchawkunaman, pasaq killakunamantaraq rikaw. Yachasqanchik hina riki kay tayta Donald Trump firmaykachirqa chay amaña armakunata kacharinakunanku, misilkunata kacharinakunankupaq, amaña wañuchinakunankupaq rikaw firmaykachirqa chay alto al fuego nisqanta rikaw, piwan astawan chay franja de Gaza nisqan kaqkunawan, pero muyuriqninpi llaqtakunawanqa mana chaytaqa firmachirqachu. Y kunanqa riki insultachkan chay Hezbollahkunatam, enemigonchikmi paykuna, paykunatam atacachkanchik nispalla riki misilkunata, bombakunata kachaykun wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, mire, Israel protestan contra Netanyahu. Ellos jamás reportan muerte del líder político en Gaza. Chaynakunata publicarimuchkanku. Israel lanza decenas de bombardeos sobre Líbano nispakunarqa. Chay cohetekunam chaykullan chay llaqtaman, hinaspan riki chaqwata rurarullan, claro, wasikunata riki tuñiykarachin, carreterakunata tuquparun, aeropuertokunata riki lliw tuquparun, edificiokunata lliw wichiykarachin rikaw. Kay insultan hinaspañataqmi riki quizás kay Hezbollah o Líbano nisqankuna o libanés nisqankuna piñakurunqa hinaspa riki kutiykachinqa riki qam atacamuwachkanki ñuqapas kaqay ayta misiles, par de misiles hinaptinñataqmi Israel irqi irqinqa wawqillaykuna irqinqa hinaspañataqmi ninqa Hezbollahkunam atacawachkan Estados Unidos y llapa llaqtakuna yanapawaychik atacaruwanmi lliw chinkachisunchik kay Libanokunata Hezbollahkunata enemiguykum enemiguykum yanapawaykum nispañataq waqapayanqaku. Chaynam chay franja de Gazapi kaqkunawan riki paykunata insultaq insultaq yanqapas yanqapas wañuchinakuchkaqku baleanakuchkaqku chay Hamaskuna riki kutiriykuspan hasta secuestradorqa wañurachirqa riki achka israelita runakunata, pero imata ruranku israelitakuna kutiriykunku riki hinaspañataqmi paykunam riki primero atacarawanchik, paykunam primero atacarawanchik nispañataq riki, pero puntakunamanta historiakunata ñawinchasunchik igualmantam kayna misilkunata balakunata kacharinakunku. Hukaqnin riki manaña aguantaykuspa masta piñakuruspa nishuchata atakaykun, hukninñataq riki kutirikun como caso Israel. Chayta munachkan riki wawqillaykuna, Israelmi disimulado vecino llaqtakunata insultachkan, insultachkan cualquier momento vecino llaqtakuna piñarikuspa kutirikunqa riki, hinaspaqa riki lliw chinka imarachinqapas porque Bibliapi nichkanmi Israelqa qatikachasqam kanqa nispa riki kay últimos tiemposkunapi riki. Entonces chayta chiki maskachkanku kay Israel runakuna, aunque quizás paykuna riki hapipakunku riki chuya qillqankuman, pero igual wawqillaykuna pallaykuna qillqasqaqa qillqasqaña ninkum riki. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay ciencia, tecnología yachaykuna nisqankunamantañataq rimarillasunchik. Kay solesninchiksi chinkanqa, pero mana en realidad riki kay qullqi solischu, sino qhipachampi manachu qullqichata hapirinchik, más bien kunan maskaykusunchik kay taytacha Google nisqanpi, porque taytacha Google ninkumika, sol peruano moneda niqta riki niykusunchik riki, hinaspa churaykamusaq qhawanaykichikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna, ajá, kaynacham riki chay solesninchik riki, chaytaraq churaykusunchik, chaytaraq qhawaykusunchik, wiñaykusunchik machullay machuta qhawarinanchikpaq. Yachasqanchik hina riki kaymi chay sol, sol peruano, kaqay kaymi un sol, ñawpaqchampi riki uyachampi richkan un sol y qhipanpiñataq kachkan escudo peruano wawqillaykuna, escudito riki, y chay escudochatas chinkachiyta munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, chayna nichkan riki, chay musuq kamachikuy. Aqay kaypipas kachkan 5 soles, 5 solestapas qhawaykusunchik, wiñaykasunchik kaypi hatun usuta, hinaspanchik qhawasunchik, ya ves kaypi kachkan 5 soles, kayqa huk law qhipan uyachampiñataq nichkan riki escudocha riki, chay escudotas chinkachinqaku porque llumpay riki falsificasqa qullqikuna rikurikurun. Ari puntakunataqa controlanaraqmi kaq riki kunanqa watan watan qullqita fabricamuchkanku, hinaptinmi lliwña pantarachikun manaña mayqin falso mayqin original kasqanta yachanchikñachu, llumpay paqway hachankunallataña kaymi falso nichkanchik, llumpay malograsqakuna takasqakuna chiqtasqakuna chaykunallataña kaymi falso nichkanchik, aunque mana falso kachkaptinpas riki. Entonces kunanqa nichkan riki kay de Banco Central Reservamanta cambiasunchikmi nispa, aunque chay tayta Julio Velarde nichkan mana riki munanchu nispa riki, mana munanchu pay cambiayta imaynanpi, porque pay nichkan chay cambianapaq achka achka presupuestotam necesitakun, porque llapachallan chay callepi kachkan, qampa makikipi, pipapas makinpi kachkan kay qullqikuna riki, un sol kaspa, 50 céntimos kaspa, 5 soles utaq 2 soles kaspa riki, kay monedachakuna. Hinaptinmi riki chay llapachallan peruanopa makinmanta reclamaspa chay hukninwan cambiayqa sasa, peruanokuna guardarayachichkanchik kay qullqikunataqa mana kachariyta munachkanchik, hinaptinqa riki sasa kanqa chinkachiy, chaytam riki nin, sasam karunqa achka qullqipaqmi nispa. Pero ichaqa yaykuykuranña riki kay hatun ley 32.251 nisqan riki wawqillaykuna, chaywan kay qullqinchik chinkanqa, pero ichaqa nichkanchik chay escuduchallan riki kay qullqinchikmanta. Entonces chaypaq kay ley kachkanña. Según Nisqanmi hina establece nuevas reglas. A ver, vamos a ver qué establece las nuevas reglas. Ley 20, 32 251 nisqan rikaw, uso de símbolos patrios y emblemáticos nacionales nisqan rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan riki, establece las reglas para uso y conservación como parte de identidad peruana, se promulga por el Ejecutivo, ley número 32 251, que establece la unificación y armonización de la regulación sobre símbolos patrios, los símbolos del Estado y los emblemas nacionales del Perú, nispa riki kay leyta ruwaykamusqaku, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kayman hinas tikranqaku riki kay monedachanchikta, chay qullqichanchikta riki, wawqillaykuna panchallaykuna. Manaraq riki chay huk plan, huk propuesta nisqan kanraqchu, simplemente kaypi tribunal se riki niykurun ya, señores Banco Central Reserva, chay leyman hina ya actualizaychik chay qullqinchikkunatapas nispa riki. Hinaptin chayraq kay Banco Central Reserva, BCR, kay proyectota ruwaspan riki, kaynañam kanqa kay monedachanchik, kaynañam kanqa qhipachampi nispa riki niwasunchik, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayman yaykusunchik, aw. Pero kaypi yachayta qumuchkaykichikña, kay qullqinchiksi riki ña tikrakunqaña, mana sutinchu, mana chay soles nisqanchu, sino chay escuduchan principalmente, wawqillaykuna pallaykuna. Tin chaywanchiki quizá riki paykuna nichkan rikaw kanqa especial señacha, chay señachanta riki qhawasunchik falso kasqan originalnin kasqan nispapas rikaw. Entonces ya está en marcha nueva simbología y identidad peruana nisqan riki, wawqillaykuna pallaykuna, de acuerdo a la ley 32 2 a 51. Kayman churaykusunchik rikaw, kayman churaykusunchik chay leyninchikta. A ver, ahí está, ahí está, ya está publicado en el diario oficial El Peruano riki, wawqillaykuna panillaykuna. Quizá unifica y armoniza la regulación de símbolos. Chayna niwachkanchik. Entonces, ahí está. Según wakiq willakuykunaman hina, hatun willakuykunaman hina kanchik rikaw, BCR cambiará el diseño de las monedas y billetes, incluirá lema nacional. Imataq chay lema nacional? Firmes y felices por la unión. Chay rimaychapas hamunqaña rikaw kay qullqinchikpi. Lema nacional, firmes y felices por la unión. Mama, ima ninantaq chay por la unión? ¿Qué unión? Kuskam kachkanchikqa kay chaqruwachkanchikqa chay partidos políticos, chay wakiq chay oportunista chaykuna, ñuqanchikqa kanchik kichwa runakuna rikaw. Sí, está bien, aceptamos otras costumbres, aceptanchikmi wakiq kastakunatapas, pero chay kastakuna ñuqanchik sarutiakuyninchiktam isuqa mana aceptanchikchu rikaw, como caso de los mistis, los criollos, paykuna riki kichwakunata llumpayta sarutiakunku. Chaypa contranpim isaqa kachkanchik riki, kuska kawsakuywanqa chay renacionalización, re actualización a la antigua chaykunapiqa allinmi kachkanchik, wawqillaykuna pallaykuna, aceptanchikmi rikaw. Entonces hay una ley nichkan rikaw, así que las monedas y los billetes, billetepas mana kay monedallachu rikaw, tikrasqa kanqa rikaw, wawqillaykuna pallaykuna. Aquí algunas cosas, dice su blastón, timbre sostenido por dos estándares, bueno, proyectota qhawaspañchik qhawasunchik rikaw, tiene su lema nacional, firmes y feliz por la unión, chayniyuqkuna nichkan rikaw. Pero según kay rimasqankumina mana niwachkanchikraqchu chay escudo rinqachu, imataq rinqa, o simplemente kay lemallatachu yapaykunqaku nispa rikaw. Kaypi niwachkanchik, por ejemplo, Tribunal Constitucional ña riki sentencia obligatoria nisqanta quykaramunña. Señor Banco Central Reserva, qullqitaya tikray, hinaspaykiya chay lemantapas yapaykuy, firmes y feliz por la unión nisqan chaytapas churaykuy nispa rikaw. Entonces cumplinaykim punim kay kamachikuyta nispa obligachkan Tribunal Nacional rikaw, Tribunal Constitucional, kay BCR nisqantapas, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yachanchikña, yachanchikña. Va a haber nuevo cambio de la moneda. Chaynaqa Cambio hamuptincha llaqta masinchikkuna qichwakuna sasachakusunchik riki, hasta falsokunapaqpas hapi imachkaswanchik y wakiqkunaqa aprovechanqaku hinaspa riki falso qullqikunatapas hapichi imawachkaswanchik riki. Entonces hay que cuidarse, chaykunamantam kaypi riki willanakuchkasunchik, siempre yacharichkasunchik. Bueno, noticias nacionales nisqanmanta rimaspaqa qayna punchaw chay marchamanta riki rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki qayna punchaw marchaykurqaku Limapi, 5 horas tardekuymanta, incluso kay programanchikta ruwachkarqanchik chay horakunapas hinallaraq riki purikachachkarqaku Lima callekunapi riki, kay contra la delincuencia, chay Armonía 10 nisqanpi kaq takiqta wañurachisqankurayku piñakururqaku hinaspanku kay hatun marchaman riki hayarqaku. Y qhawasqanchikmi hina achkalla achka limeñukuna chaynataq artistas, farándula, paykuna principalmente participarqaku. Hinaptinmi kunan punchawpa riki chay memes, lemas nisqankuna rikurimun, hinaptinmi chaypi nichkanku riki, puntata kay puniñukuna chaynataq andino runakuna Limata hamurqaku, ruwasunchik ya riki, toma de Lima nisqankunata chay punchawkuna qamkuna hamuwaqchik karqa. Hinaptinqa kay gobierno manaña kachkanmanñachu karqa y mana Armonía 10pi ni takiqtapas wañuchichkanmankuchu karqa ni qamkunapas kay sasachakuypi kachkawaqchichu karqa nispa. Y chayqa chiqapuni riki wawqillaykuna pallaykuna, porque llaqtamasinchikkuna rirqaku Limata hinaptin limeñukuna riki chiqnirqaku riki, hinaspa qaryamurqaku ripuychik llaqtaykichik imata ruwankichik nispa riki, y chayna pasakurqa. Claro, huk iskay llaqtamasinchikkunaqa llakipayakuqkunaqa yanapakurqakutaqmá, pero huk iskaylla mana lliwchu, porque sichu mayoría yanapakunmanku karqa hinaptinqa riki tanto tanto limeñukuna chaynataq riki kay andinokuna lluqsiykunman karqa calleman, hinaptinqa gobierno ripuchakunman karqa riki congresontin wawqillaykuna pallaykuna. Pero nunca es tarde, aunque ña riki wañuy hawankupiña, sasachakuy hawankupiña chayraq paykuna reaccionachkanku riki, según qhawasqanchikmi kay fotokuna kachkan achkalla achkama iskaynin calleta riki, kay avenida Abancay nisqanqa riki machulla y machu callem kaynaqa riki kanchu ni kay Huamangapipas tupaspaqa tupachiswanchik mayqin callemanta, mana tupanchu ni kay naman riqpas terminalman chay calle richkan machuso ni chaypas haypanchu, chaymantapas mas hatunkunaraqmi kay avenida Abancay calleja riki wawqillaykuna pallaykuna, chaypim huntay huntaycha achka cuadra riki puririrqaku y chaykunata qhawarqanchikña. Pero ichaqa imataq pasakurqa wawqillaykuna pallaykuna, yachasqanchik hina riki qayachirqaku principalmente artistas paykuna riki takiqkuna kay Armonía 10 pi kaqkunamanta qallaykuspa. Pero último horaqa Armonía 10 comunicadota chaqchuykamurqa manam participasaqkuchu chay movilizacionpi, chayqa politizasqam kachkan, manañam chayna casopiqa munanikuñachu participayta nispan hurquykamurqa comunicadota y posiblemente manaña participarqakuñachu. Imaynanpi chiqaptapuni politizarurqaku wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw marchata, imaynanpi mana ya, si bien es cierto participarqaku huk iskay políticokuna pikunapas maykunapas marchay munaqkuna como ciudadano participarqaku, manam chay politizaymantachu rimachkanchikqa. Imamantam rimachkanchik? Rimachkanchikqa de que kay fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna, Fuerza Popular chaykuna y asesorninkunam qayachirqaku llapachallan chay artistakunata mayman, astawanqa kay Dinincri nisqanman wawqillaykuna pallaykuna kay general Marco Antonio Conde Cuellar nisqanwan parlanankupaq. Y chayta riki ña musyarunchikña, yacharunchikña. Y kay mensajekuna maymantaq lluqsirqa desde el asesor del despacho de la vicepresidencia del Congreso de la República, Patricia Juárez. Y Patricia Juárezqa mayqinman pertenecen Fuerza Popular. Entonces kay Fuerza Popular wawqillaykuna pallaykuna qayachisqaku pikunata llapallan artistakunata como Daniela Dancourt, Yajaira Plasencia, etcétera, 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 porque artistakunamanta rimayqa riki, uf, tanto, tanto riki kakunku riki, entre cantantes, cantantekunallaqa, uf, haykay kakun riki, paran ima ninchik pachakninpi, waranqanpi, chayñataq riki rimasunchik de actores, actrices, otro montón riki, chay novelakuna lluqsikamun riki, novelas peruanas, limeñas, chaykuna kachkan riki, como Fondo al Sitio, chaynakuna, series chaykuna, hayka artistakuna chay participan riki, chaynallataq riki, artistas, diferentes artistas riki, payasitos, chayñataq riki imitadores, wakiqkuna riki, chaypis achkasu kanku riki, mana sutin sutin rimasunchikñachu, pero yachankichik, riqsinkichik. Chaymantaq kachkankutaq de la farándula los futbolistas, futbolistakunapas chay ukumanmi pertenecen. Chayna chay futbolista qatikachaqkuna riki los hinchas, los hinchas, chay hinchaskunapas chay ukumantaqmi pertenecen, como el caso de nuestro hincha peruano israelita riki, llapa mundialpi qatikachakamun pananchikta riki, seleccionninchikta, hasta yarqaykunawan masa pasajinkuna kachkaptinpas qatikachakamurqa, Rusiakunamanpas rirqaraq, chaymanta mana qullqiyuq kaspan llapa actividadkunata ruwaspa, tukuy ruwaspa kutichimurqaku, pero chaynam chay hinchada riki. Chaymantaq pertenecen riki chay huk grupo warmikuna riki, warmikuna riki ruranku chay nata riki, sutinta qunqaykunchik, barra, ahí está, los barristas, chayta riki aqalla qunqawchkasanchik sutinta, los barristas, diferentes barristas de Alianza Lima, selección nacional, chaynataq riki, etcétera, etcétera, barristakuna, paykunas pertenecen, chay barristakunaman pertenecen tanto, tanto, principalmente sumaq sipaskuna riki, y paykuna a veces ja chaypi qallarinku como barrista, hinaspaq tukurunku como cantante o tukurunku como artista, tukurunku riki como animador, etcétera, etcétera, riki. Chaynataq kachkantaq riki achka grupokuna riki kay farándula nisqan perteneceq paykuna. Paykunatam qayaykarachisqaku riki a través de la mesa directiva de presidenta del Congreso, Mama Patricia Juárez, imaman con carácter de urgencia, imapaq kay director de Diprinque, general Marco Antonio Conde Cuellar, paywan parlarinankupaq. Haykapipaq? Qayna punchawpaq. Pero qayna punchawtaq karqa marcha. Ari, qayna punchaw karqa marcha tardinman, 5 horas tardiykuqmantam karqa chay marchaqa. Pero kay qayachikuyqa karqa huk horaspaq, riki, kaypi kachkan chaqay huk citación, ya tenemos un recorte, wawqillaykuna pallaykuna, mana kayqa yanqa rimaychu, riki, ahí está. Kaypi nichkan riki, saluda a Abel Santiago, equipo de primera vicepresidenta del Congreso, ya ves, sutinwan kaypi identificakuchkan. De Patricia Juárez, por encargo de la congresista le extiendo una cordial invitación para participar en un diálogo directo con el director del Diprinque, general Marco Antonio Conde Cuellar, en relación a los asuntos que perjudican a los artistas, como los casos de extorsión, sicariato y otros a la vez. Estamos puestos a apoyarlos para que denuncien, para que las denuncias sean escuchadas más rápidas en la Dipinqui. Dirincri, nimancha. Su presencia o la de un representante de su agrupación artística sería de gran importancia. Ya ves, detalle de la reunión. Viernes 21 de marzo a las 8:30 de la mañana. Lugar, Avenida España 2, a ver, Avenida España 323, Cercado de Lima. Kay urachampi nichkantaq, agradeceré confirmar su participación respondiendo al número tal tal, mana el número borraykamusqakuña, con los nombres de los asistentes. Quedo atenta a su respuesta y agradezco su tiempo. Entonces, imata rurarqa kaywan kay Congreso, extorsionarqa artistakunata, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, maymanta qallarin kay extorsión, qallarin Congreso de la República-manta, wawqillaykuna pallaykuna. El Congreso es el primer extorsionador, Porque kaypi, si bien es cierto, kay terminochanta leyisunchik, tenga sumaq sumaq riki, aw, parlarisunchik ya, qamkuna sasachakuypi kachkankichik, kunanqa derenque chayllapa denunciaykichikta apurawchallaman chaskiykuspa llamkanqa, atendisunkichik, incluso chaypi ofrecikusqaku imata. No te preocupes, señores artistas, cuidasaykikum qamkuna lluqsiptikichik, chay, claro, hora presentación, rikaw, yachasqanchik hina rikaw, presentacionkunaqa huk punchaw apakun rikaw, tal día se presenta tal artista, chaypi kachkanqa tal actor, tal persona, nispa rikaw, ya, chay. Chaypiqa tarikurunqachik policía rikaw, muyukachanqa patrullanwan. Pero wawqillaykuna pallaykuna nisaykichik. Artistakuna, como cualquier ciudadano, wasiyuq, familiayuq, qusayuqpas utaq warmiyuqpas, churiyuq, tayta mamayuq, turiyuq, paniyuq, ñañayuq, willkayuq, wawqillaykuna pallaykuna. Kay extorsionqa riki manamiki chay takisqanku horallachu ya, ama chay takiychikchu o takisqaykichik hora ya, kaypi takichkankichik, así que paga para cantar, manamiki chaynatachu nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Extorsionqa riki nichkan ya, qammi kanki artista, por lo tanto tienes que pagarme tanto. Ah, kunan kay tal presentación tienes que pagar tanto, chaynamiki kachkan, hinatinqa chay llapa policiachum cuidaronqa llapachallan chay waranqantin artistakuna o qhipantataq qatikachanqapas mayman chayman riptinkupas chay chaynatachu cuidaronqa. Prácticamente una tomadura de pelo para los artistas wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaykunamanta manam chay farándula nisqanmanta kay programapi rimaqchu kanchik, pero kunanqa riki kay politizarunkum kay asuntota kay llapa congresistakuna, principalmente el fujimorismo. Hinaptinqa paykunachu cuidarunqa familianta, qusanta, warminta, ama chay extorsionadores chayananpaq, mana atinqachu. Pero chay reunionpi imataq pasakurqa, ahí está la reunión, este, chay reunión oficial, ahí está la foto, ahí está la foto. ¿Ah? Kaypi nichkan, policías garantizarán la protección de artistas tras asesinato de Paul Flores. Queda esperar que cumplan. Es una tomadura de pelo para los artistas. Imaynam nichkani tomadura de pelo? Porque kaypi prometikurunqa, no se preocupen, amaya chay marchaman riychikchu, ñuqaykum cuidasaykiku nispa riki prometikurusqaku. Y chay reunionman pikunataq rirqa, aquí tenemos toda la lista, wawqillaykuna paykuna, pikunataq rirqaku. Rirqaku cantante, cantante, representante nisunchik kaypi, ama cantante nisunchik. Representante del grupo 5, Jorge Washington Molero Hernández, Orquesta La Candela, Giancarlo Yaipen, de los hermanos Yaipen, Chechito y los cómplices de la cumbia, Cristian Daga Villegas, Sergio Romero, Carlos Alberto Salazar, Vanessa Soto, la chinita de la salsa, Jordi Alexis, Vanessa Fiorella, Miguel Alfredo Ros o Ríos, Lucero Estefanía, hay un Lucero cantante, ¿no? Paykuna rirqa. A ver, de la Asociación Peruana de Autores Compositores de Abday, Abdaymantapas rirqaku. Abday, parece que Abday también está siendo extorsionado, ¿ah? Porque imaynanpitaq rinman karqa. ¿Ah? O ser oportunista tal vez, ¿ah? Armando Macié Fernández, Estanis Mogollón, Rubén Ugarte, no conozco a estos artistas porque manam kay ñuqanchik lawpiqa kay artistakunata riqsinchikchu, pero igual ñawinchasunchik rikaw. Rubén Lugarteche, Marlon Castro, Sociedad Nacional de Intérpretes y Ejecutantes de la Música, SONEIN, Maritza Isabel Rojas, paykunam chay asuykusqaku, paykunatas prometikuron, no se preocupen señores artistas, ama riychikchu chay marchaman, qamkunatan cuidasaykiku nispa. Pero chaypi kay riqkuna imatas nisqaku chay policiakunata waqa waqarispa, señores policías, qamkuna mana denunciaykuta chaskiyta munankichikchu, chaskispapas mana imata rurankichikchu. Ñuqaykuqa takiniku, ñuqaykuqa participaniku imapipas con chalecos antibalas. Qunqayta balapas wañurachinanmantas takinku, claro, hawanmanchik, ukunman antibala churakuykun, hawanman pachanta riki, pacha según riki, claro, cada artista riki, género cumbia, género salsa, género folclore, cada uno pachanku kan riki, Chay pachankuta hawanman churakunku, chaynatas takinku. Entonces, llapachallan artistakuna kachkan kaypi extorsionasqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chayraq paykuna rikchachkan, pero kaykuna rantirachikun rikaw, hinaspa niykurun ama richikchu chay marchaman, protegesaykikuchiki, pero mana chayta kasurqakuchu, pero marchaqa karqa rikaw. Entonces, kaypi nichkanchik, primer extorsionador, el primer extorsionador ha sido el Congreso de la República. Imaynanpitaq huk punchaw mana hayachirqachu kay artistakunata? Ajá, no se preocupen, kayta wakta ruwasunchik, ima plankunata ruwasuwanchik, ya. Takisqaykichik horachiki protegesaykiku, bueno, ima rimaytapas. Y justamente día de la marcha chay rimay karqa, ya se sabe por qué, pues. Hinaptinqa kaywan qawanchik wawqillaykuna paykuna. Sichum ninqa, ya los toma de Lima kanja por los puneños. Organizaqkunata hayaykachiy, ya, señores organizadores, ahí está, toma tu 100, 50, 40, tu mochilachata, rika, huykarin cada uno, ahí está, toma su mochilita, ahí está su regalito, ya. Chay, disimulakuruychik. Así ha pasado con los puneños. ¿Ah? Pipas organizan, ya, vamos a organizar los amautas, profesor Kona, organizasunchik, hayninpa organizayta munarqaku los colegios particulares privados, ¿no? Los colegios particulares privados con los juntamente con las asociaciones padre y familia, los APAFA, marchata ruwasunchik Limapi, llumpay extorsión, colegionchikkuna, escuelanchikkunata, warmanchikkunata amenazachkanku, profesorninchikkunata. Organizayta munarqaku y redes sociales kuna lluqsimurqa chay comunicadokuna, vamos a hacer marcha. Gobierno hayarachin umakunata a la asociación niykuna, ya, señores, ama chay marchakunata organizaychikchu, ahí está, toma tu propina. Los primeros extorsionadores, ¿quién es? El Congreso de la República, junto con la policía, wawqillaykuna. Chaynata trabajan kay gobierno. Y chay politicata, pipa politicantam aplicachkan, política de Alberto Fujimori y Montesinos, principalmente Montesinos. Chay Montesinos timpunpimi chayna karqa, pipas maypas imatapas organizaq, chay organizaqtami chinkarachiqku, chay organizaqtami rantiruqku. Periodistakuna rimaq gobiernopa contranpi, o bien coche bomba, o bien wañurachiqku, o bien rantiruqku, rikaw. Primero rantiqku, riki, mana rantichikuyta munaptinñam tikraykuqku, rikaw. Ese mismo están aplicando, chayta ruwachkanku. Ahí está. Pitaq kay delincuenciata rikurichichkan es el fujimorismo, es el mismo Estado. Pikunata jefes de esas bandas criminales, es la misma policía. ¿Ah? Es la misma policía. Mana hukkunachu. ¿Ah? Ahí está, pues, el mismo gobierno. Dice, Oscar Nieves, asesor de Boluarte, tiene más de llamadas con red de criminales. O sea, kay mama Boluarte asesornin hayanakun chay delincuentekunawan. Imatataq chay hayanakuspa parlanku? Imatataq kay gobierno a través de a su asesor parlapayan chay delincuentekunata? Seguramente kay talmi amenazawachkan, ahí está, wañurachin haykatataq kay mama Boluartepa testigunkunata, seguramente chaypaq parlanakuqku rikaw. Kay talmi amenazawachkanchik, chayta yarik upallachiychik, maten, asinen, ahí está, caso de la encerrona, encerronap kaqtapas chinkachiyta wanchuyta munarqaku, pero chayqa cuenta tukururqa, hinaspa denunciakurqa periodista que periodista, o sea, kay a través de su plataforma periodística chaynintakama. Amenazawachkanku kay cartas chayamun, amenazas chayamun, kay llamadas chayamun, kaykuna chayamun de parte del gobierno. Imapas haykas pasarwanqa culpa gobierno nispa karqa. Chaymantan tumpata chay encerrona disimulakun, tumpata upallayku mana nishutaqa rimanñachu kay gobiernopa contranpi. ¿Ah? Porque allintam encerronapas llamkachkarqa ayaq atipanakuypaq hina con César Hildebrand. César Hildebrantapas chayna amenazarqaku, tukuyta rurarqaku. Entonces, kay asesor de gobierno imapaqtaq parlan chay redes de organizaciones criminalkunawan? ¿Ah? Kay gobiernopa contranpi rimaqkuna, sea periodistas, sean chay marcha ruraqkuna o político pipas ruraq chaykuna chinkachinapaqmi, o a las testigos, ¿ah? Hayka testigokunata wañurachinku, ahí caso de Qhali Warma. ¿Ah? Wañurachinku, pipa mandasqan, kay mama Boluartepa mandasqan. Ahí está, caso de esta Congreso, chongo Congreso, chaypi pitaq wañurachirqa, mana sicariokuna 50 balata kachaykurqaku. Entonces, kay gobierno pone chay delincuenciata kachaykamuwanchik llaqtaman. Entonces, ¿cuál sería la última reacción, wawqillaykuna, pallaykuna? ¿Cuál sería la última reacción? ¿Ah? Kaypi kachkanña reacción, ahí está, ¿dónde está? Aquí está. Comités de autodefensa del PRAEN se reorganizarán ante aumento de inseguridad. Eso es, Comité de autodefensa, comités vecinales, chaynallataq riki ronderos, chaykuna organizakunanchik hinaspam kay criminalidadtaqa chinkachisunchik wawqillaykuna, wañuchisunchik wawqillaykuna, pallaykuna. Como chay terrukukunata chinkachirqanchik kay Ayacuchomanta, Ayacuchopi ari paqariq wak Chuschipi y hina kay Ayacuchopitaq chinkarqapas wawqillaykuna, pallaykuna. Aunque kay Brayanpiqa manan chay terruku terruku nisqankuqa chay terrukukuna ellos son unos narcos wawqillaykuna, pallaykuna, narcokuna. Sí, chay terrukukunamanta ayqiqchiki, pero ya son narcos, ya no son terrucos ya. Los famosos Quispe Palomino. ¿No? Entonces, ahí está. Kayta ruwananchik wawqillaykuna, pallaykuna. Como gobierno pone, ¿ah? Manaña atinkuñachu chay terruku cuentowan, sino kunanqa chay delincuencia, crimen organizado nisqankunawanña. Entonces, a través de comité de autodefensa, a través de ronderos, a través de rondas urbanas, wawqillaykuna, chaynintakamam kay chinkachisunchik. Así que desde este programa hacemos el primer llamado. ¿Ah? Chayta ruwachkanchik wawqillaykuna, pallaykuna. Esa es la solución. Entonces, kaymanta rimachkasunchik más seguidota. ¿Ah? Ahí está. Yunkapi qallaykunña. Ya, ¿qué esperarán ahí kay Ayacuchopi kaqkuna? Aunque mayoría chay comité de autodefensa kaqkunaqa son fujimoristas. Vinchospi kan comité de autodefensa, claro, manachik llapanchu, pero kunan chay jefe tukuqkuna son fujimoristas. Y paykunaqa ahí mismo organizakusunchik niptinqa jefen mama patronan qayaykamunqa mama kayku hinaspa upallarachinqa. Upallakuykunqaku, chaynapichus upallasqapas kachkanku, mana actuachkankuchu riki wawqillaykuna, pallaykuna, sino tayta Castillowanqa yaqañam kaqlla organizakuyta munachkarqakuña Castillopa contranpi, kunan desde mama Boluarte, Keiko Boluartentakama gobiernasqanmanta, Comité de Autodefensa de Región Ayacucho se han callado. ¿Ah? Entonces son cómplices también. ¿Ya? Entonces, chaymi chay solución wawqillaykuna, pallaykuna. Hasta Beto Ortiz, ahí está, Beto Ortiz quieren la persecución política, wasinta allanayta munachkan fiscalía por caso de Samir Villaverde, pim chay willasurqan nispa, bueno, en este caso, de tiempo de Tayta Castillo, rikaw, Samir Villaverde manachum rimarqa, kaytam Castillo nirqa, waktam Castillo nirqa, llullakunata rikaw. Y chayta pitaq willasurqanki, chaytas investigayta munachkanku rikaw. Chaynallataq riki, chaynallataq, ahí está, pasajero muestran cómo chofer de bus es extorsionado a través de cámara de seguridad. Extorsionadorkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, sayachisqa chay carrota. Pagaway cuputa nispa, mira, hinaptinsi pasajerokuna rabiarukunku, piñarukunku, hinaspas chay extorsionadorkunawan insultanakuyta, chay encaramiento ninku riki, chayta ruwayta qallaykusqaku wawqillaykuna, pasajerokuna defendisqaku chay choferta. Hinaspa ninku, ñam pisipasqaña kachkaniku qamkunawan, de a veces hasta llaqta runapas reaccionachkanña wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Entonces, ahí todo estoy diciendo, la única forma es volverse a reorganizar. Chay terrukukunam tiemponpi imayna reorganizakurqanchik, igualito, a volverse a reorganizar. Chay delincuencia chinkachinapaq, tukunapaq wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Caso chay delincuenciamanta, kayninpa riki kay manaña riki ministroñachu, sino ex ministro Santibáñez, porque qhariyarunku pay nirqa rikaw, ñuqayku policía kachay watucharuniku chay llapa delincuentekunata, hina fiscaliañataqmi kachayku. Y fiscalía ima nichkantaq chaymanta? Chayqa llullam. Kay policiam hapirun choferkunata, sinkakunata, chay celular suwaqkunata, wakiqtaqa riki mana huchayuqkunata, hinaptinmi chayta kachaykachiniku. Chaymi chay kacharisqakunaqa Ari, huk iskay kanchik chay chiqap kacharikuna, pero mayor parte chaykuna son 31% son conductores, borrachos, robos menores y inocentes. Pero kay Santibáñez, aw, kay fiscalía pinqay churananpaq, llapachallantan fiscalía kachaykachin. Y chaypi ñuqa qhawayta munayman karqa, a ver, el porcentaje, pues, ¿no? Por extorsión, tantos detenidos, por robos menores, tantos detenidos, chaqueteros, tantos detenidos, roba celulares, tantos detenidos, borrachos, tantos detenidos, robos menores, tantos detenidos, mana chaytaqa presentanchu, pero solamente chay total nisqallanta rikaw, tanto waranqata ñuqayku hapiruni, fiscalñataqmi llapachanta kachaykachin. ¿Ah? A veces chayna llullakunawan riki gobiernawanchu wawqillaykuna pallaykuna, mana riki imam kaqtachu chiqaptachu riki rimapayawanchik. Ahí está. Comaspipas wawqillaykuna pallaykuna, colegiopi riki hina warmalla, hina chaypi estudiaq warmalla bombata riki tuqyachiyta munasqa. Y chayta riki watucharusqaku, hapirusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hasta warmakunapas seguramente chay warmakunachik juntakunku riki chay mana allin delincuentekunawan riki, aw. Hasta warmakunapas wawqillaykuna pallaykuna ya son ya sicarios, ya son ya extorsionadores, hasta chaykamaña chayarunchik kay Perú llaqtanchikpi wawqichalay panichalay. Está. Ancón, comerciante ambulante, graba preciso instante en que un extorsionador exige cupo para trabajar. ¿Ah? Chay ambulante ninriki sapa punchaw rantichakuni qullqiypas haypanchu rantikusqaypas qamñataq cobrawachkanki. Y chiqap riki wawqillaykuna pallaykuna. Rantikunqakupas, rantikuqkunapas kay extorsionadorkunallapaqña, y eso es el colmo. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna maña masta kaykunamanta comentananchikpas, simplemente hay que organizarse, llaqtakuna organizakusunchik. ¿Ah? Hinaspan chay sicariato, asesinato chaykunata lliw venciparusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Maypis bala kanqa chay chaymanta rikuriykamunqa ya los comité de autodefensa o ronderos ima sutiyuqpas chay wiraquchakunata riki allinta asutiykuna o wañurachinapas en todo caso. Se ha dicho. Ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.